Mae stori Garw wedi lleoli ar aelwyd mewn pentre glofaol yn Dyffryn Aman yng nghanol yr 80au. Ond bod ni wedi gosod yn yr 80au, dwi ddim am streic y glowyr o gwbl. O'n i eisiau osgoi hynny, achos bod cefndir glofaol i'r cymeriadau, wi'n meddwl bydde gwneud drama am streic y glowyr fel y cyfryw. Byddai'n anodd iawn cael dim byd newydd i weid bellach am y streic, a bydde perygl i fynd i dir ystrydeb walle. Felly, ymhenderfyniad i oedd dechrau stori'r ddrama rhyw flwyddyn ar ôl diwedd y streic, ag trio gweld beth yn digwydd i'r unigolion ag i'r gymuned ar ôl i'r llinellau piced ddiflannu o'r sgrins y teledu ag ar ôl i'r prif byllen yr ardal gau. Ag nes i ddechrau meddwl am beth oedd arwyddocâd yr hyn ddigwyddodd rai blynyddoedd ar ôl y streic ac ar ôl colli'r diwydiant pan ddarllenes i lyfr, mae fan hyn gyda fi, Eric Hobsbawm, sef yr hanesydd asgell chwith nodedig, i hanes o'r ganrif ddiwethaf, 20 ganrif, ac yn hwn, yn ddiddorol iawn, mae'n gweud mai yng nghanol yr 80au ddigwyddodd y tip-over o y cymdeithasau yng ngorllewin Ewrop a Gogledd America o fod yn weithlu oedd yn defnyddio neu'n ddibynnol ar ffôn braich a gweithio gyda'r dwylo i fod yn amodau gwaith mwy technolegol le oedd angen hyfforddiant ac addysg ac yn y blaen. Felly yng nghanol yr 80au ddigwyddodd hynny'n naturiol ac oedd hynny'n cyd-fynd gyda cau y pyllau ar gweithfeydd dir yng Nghymru. Hyn mae hynny'n awgrymu yw bydde hynny wedi digwydd beth bynnag maes o law yn weddol fuan, ond falle bod wedi digwydd yng Nghymru chydig fach ynghynt. Felly dyna'r cefndir cymdeithasol a gwleidyddol o'n eisiau tu ôl y ddrama yma. Ac ar ôl dweud hynny, bod hi'n ddrama am hynny, wedi trio osgoi trafod gwleidyddiaeth yn y ddrama mewn ffordd amlwg neu mewn ffordd agored. Mae'n stori fwy domestig ac yn stori gariad wedi gosod ar yr un aelwyd gyda tad a mam i merch nhw a wedyn cariad y ferch yn dod mewn yn nes at ddiwedd y ddrama. Felly stori gari a stori am ddwy genhedlaeth ar yr un aelwyd fach yn Dyffryn Aman, dyna yw Garw. Ond falle os yw'r ddrama'n llwyddo y bydd yna neges cymdeithasol a gwleidyddol dipyn mwy y tu ôl iddi, a falle bydd y gynulleidfa yn gallu gweithio hynny allan dros y nhw hunain.